Научный отдел Якутской ГСХ выполняет научно-исследовательскую работу по теме «Особенности комплексной программы физической реабилитации с использованием иппотерапии для детей с ограниченными возможностями». Проект проводится совместно с конно-спортивным комплексом ЕГСХ и общественной организацией Якутская городская организация Всероссийского общества инвалидов, председатель Емелина Екатерина Дмитриевна. Мин оҕом Гоголев Слава алтыс кылааһы бүтэрэн быйыл сэттис кылааска көстө, 31 оскуола үөрэнэр. Бу общество инвалидов через икки сылын иппотерапия курсун ааһа сылдьар. Былырыын Мархааһа дьыбыта Золотая подкова быйыл Булабу ЕГСХ-ҕа тэрийдилэр. Чугаһа иһин олус сүрдээх үчүгэй уонна ипподрома материально-техническай базата аттара иһин ынырык прирученнайдар. Ону быйылгы инструкторбыт Ити анал идэлээх эбит, таһыма үрдүгэ сразу киһи замечайдаан көрөр эбит. Уолум былааны былырыын акка бастакы олорбут буолан бэһис-алтыс занятиетыгар дылы аты кытта алтыһа, хаҥа олоро игин үөрэммитэ. Аһатарыгар кытары олох бастаан биир метр тэйэ сылдьар этэ, аты көрөөт да. Онтон быйыл сразу ити манна кэлээт да уже бастакы же занятиетыттан бэйэтин самостоятельно даже уже маны куруук игин оҥоттороллор, атын уже түргэнник сүүрдэллэр, бирмээннэ скачка сылдьар курдук, ол жокей курдук көрдүм уолбун бастатан. Ол иһин онно наһаа долгуйдубут, бастаан олох харахпытын быһа симтибит бэйэбит, онтон эрэнэр буоламмыт хаҥата суох олордубут, оннуттан уже бу төрдүс бэһис занятиета буолла. Көрөммүт үөрэбит уонна ити баҕар Ка уже хайда эрэ ну олорор буолара буолуо дии саныыбын бу ипотерапияҕа да буолбатар уже бэйэтэ спокойно акка хатааһылыыр буолуо дии саныыбын ну наездник курдук. Основные задачи данного проекта – это разработать комплексную программу физической реабилитации для детей 6-16 лет с соматическими заболеваниями с использованием иппотерапии, учитывая основной диагноз и особенности функционального состояния внутренних органов и систем. А далее на основе анализа научно-методической литературы изучить механизмы воздействия иппотерапии как вида физической реабилитации на организм человека. По завершению данного проекта будут разработаны методические рекомендации об особенностях комплексной программы физической реабилитации с использованием иппотерапии для детей. Председатель Всероссийского общества инвалидов Екатерина Дмитриевна поблагодарила руководство ЕГСХ за внимание и поддержку вуза для реализации совместного проекта.